Регионсен хушшинчи культура форумне кӑҫал наци вулавӑшӗ 150 ҫул тултарнине халалланӑ. Унта Казахстанран, Раҫҫейри 43 регионтан культура учрежденийӗсен ӗҫченӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Форум 2 куна пырать. Аякри килнӗ хӑнасем дистант мелӗпе калаҫусене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вулавӑшра тӗнче культурин пуянлӑхӗ упранать. Хальхи вӑхӑтра цифра технологийӗсемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ пулин те кӗнеке пӗлтерӗшӗ чакмасть. Шупашкар хула библиотекинчен пуҫланать паянхи наци вулавӑшӗн тымарӗ. Вӑл пӗрремӗш чӑваш букварӗпе пӗр вӑхӑтра 1871 ҫулта вӑй илме пуҫланӑ. Ун чухне фондра пурӗ 80 кӗнеке пулнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 20-22мӗш ҫулӗсенче Атӑлҫире выҫлӑх хуҫаланнӑ вӑхӑтра терт-асапа пӑхмасӑр пӗрремӗш кӗнеке издательстви уҫӑлнӑ. Унта чӑвашла хаҫатсем, журналсем пичетленме пуҫланӑ. Паян библиотека фондӗнче 2 миллион кӗнеке упранать. Чӑваш Енӗн культура еткерлӗхӗ интернет-порталта 56 пин чӑваш кӗнекипе, хаҫат-журналӗпе 40 пин ытла электронлӑ документпа паллашма пулать. Вӗсен ӗҫне сума суса нумай ҫул библиотека тытӑмӗнче тӑрӑшакансене республика Пуҫлӑхӗ сумлӑ наградӑсемпе чысларӗ. Почетное звание присвоено Громовой Наталье Валентиновне. Вӗсен хушшинче наци библиотекин ӗҫченӗ Надежда Егорова та. 30 ҫул вӑй хурать вӑл кунта. Ҫак тапхӑрта библиотека ӗҫӗ-хӗлӗ тӗпрен улшӑннине палӑртать. Тӗллевӗ вара пӗр. Паллах, эпӗ кунта ӗҫлеме килсессӗн питӗ нумай студентсем, ҫамрӑксем кӗнеке вулама ҫӳретчӗҫ. Вулав залӗсем пӗчӗккӗччӗ, библиотека та пирӗн пӗчӗкрех зданинче вырнаҫнӑччӗ. Вырӑн ҫитместчӗ. Шӑматкун вырсарни кунсенче черет тӑрса кӗнеке вулатчӗҫ. Халь, паллах, ун пек черетсем ҫук. Халь ытларах электронлӑ библиотекӑсем кирлӗ, электронлӑ кӗнекесем ыйтаҫҫӗ. Информаци, культура центрӗ тетпӗр эпир библиотекӑна. Библиотекӑра халь нумайрах мероприятисем иртеҫҫӗ. Форум пӗр кунпа вӗҫленмест. Унта икӗ секци ӗҫлет. Ҫамрӑксене поликультура обществине явӑҫтарасси, ҫӗнӗ йышши библиотекӑсенче тавра пӗлӳлӗхе аталантарасси ҫинчен калаҫма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех дистант мелӗпе Санкт-Петербургри Пӗтӗм тӗнчери культура форумӗн «Культура 2.0» уҫӑ лекторийӗ иртет. Энциклопедирен хальхи цифра литература патне вулакана библиотекӑна мӗнле тавӑрмалла ҫак ыйтусене те пӑхса тухасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев, Бахтияр Велиев.